часть, то есть не пускают туристов, чтобы они не стали верующим. А для тех, кто приезжает просто посмотреть, действуют такие же правила. Обувь снимается, даются бахилы, и есть специальный вот такой вот плащик даже, чтобы полностью вы могли закрыться и пройти посмотреть мечеть. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفعلون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه إنما تعبدون من دون الله وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم أنفسهم عند الله واعبدوه واشكروا له إليه وسيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله مسألة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. Мы рады приветствовать вас на нашем флешмобе. Сейчас просим вас обратить внимание на парней и девушек в белых футболках с рациями. Они вам помогут и расставят вас на нужные для вас позиции. Пожалуйста, смотрите на них. Мы вас расставим, выучим несколько движений, и все будет у нас. Hürmetli делегаты, уважаемые делегаты, пожалуйста, повернитесь спиной и сделайте 10 шагов назад. Hürmetli делегаттар, sizni birilarga ham so'raymiz. Bek zo'r rahmat.
на парней и девушек в белых футболках. Уважаемые Не знаю, сколько будет. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروا